peserta nomor 73, 74, silakan dijemput kucingnya di ring 2. Selanjutnya untuk kategori HHP Down Shot Hair nomor 15, 16. Silakan nomor 17 dan 24 dari 3 menandakan lagi agenda sore untuk final besoknya. Yang ketiga ada nomor 15. Dan 17. Kucing kita nomor berapa? Kucing kita nomor berapa? Panggilan ke ring 2, nomor peserta 69, 71, 70, 72. Kepalanya bulat besar, pipinya kecil, jangan itu mulutnya terbaiknya 8 saya. Oke, mesobrit keempat untuk Mercy saya. Keren nih, kita bisa lihat kepalanya besar, bulat, pipinya kecil, Kobe, smooth sekali topetnya, ekspresinya juga sangat cantik, presentasinya bagus, 72 terbaik ke 7 saya.
ada second best of breed untuk British Shorthair saya hari ini. Blue British Shorthair lagi. Bisa lihat. Oh, Caca. Sorry. Hah? Sorry. Kayak Caca kan. Caca satu second. Sorry. Sorry. Teman-teman bisa lihat profil sangat smooth, cantik sekali, rounded eyes sangat bagus, short, dance, teksturnya sangat bagus, sweet profile, 82. Best of breed untuk British Shorthair, my second best. Matanya. Yang sangat kompleks sekali, teman-teman bisa lihat standar breednya lumayan banyak, dan selain standar breed yang bagus, dia harus mempunyai presentasi kondisi yang harus sangat maksimal. Itu merupakan satu paket dari ras ini. Jadi kalau misalnya teman-teman bilang wajarlah Persia menang karena kan bulunya bagus, harus rawatnya susah, enggak. Jadi ada beberapa ras short hair yang kalau memang bagus, dia memang wajar bagus. Jadi untuk kondisi seperti ini, Persia adalah satu paket presentasi grooming dan kondisinya. Dan ini adalah perfect example untuk Persian saya hari ini. Black Torpy Persian female. Untuk female, dia sangat-sangat on condition sekali, sangat bagus sekali. Short Kobe body, short tail. Teman-teman bisa lihat kuping kecilnya, jaraknya sangat jauh, rounded eyes, smooth profile, presentasi groomingnya sangat luar biasa. 69 naik very best kan? Untuk peserta dengan nomor urut 25, Sekali lagi untuk kategori HHP long hair urut 39 dengan Ini adalah final untuk pedigree kitten. Kebetulan pesertanya ada 5 dan panitia menyediakan 5%. Selamat untuk 5 besar pedigree kitten. Kita langsung mulai ya dari peringkat 5. Saya ada blue and white British Shorthair. Teman-teman bisa lihat cute sekali mukanya. Medium set juga bagus. 65 terbaik ke 5 saya. Saya ada best of breed untuk pengal saya hari ini. Teman-teman bisa lihat smooth profile, patternnya sangat bagus sekali, outer dan innernya sangat kontras, flow-nya juga bagus, shape kuping matanya bagus sekali. 66 terbaik keempat saya. 3 saya ada second best of breed untuk British Shorthair saya hari ini. Blue British Shorthair, teman-teman bisa lihat medium headsetnya sangat bagus, smooth profile-nya dan kondisi teksturnya sangat bagus sekali, masih bagi 68 terbaik ketiga. Ada cream ini British Shorthair, teman-teman bisa lihat masif sekali bodinya, smooth profile, medium biasanya sangat bagus, rounded muzzle,
Kondisinya juga sangat bagus. Untuk beberapa warna memang tidak bisa short untuk warna blue, tapi ini cukup baik sekali. Teksturnya juga sangat bagus. 67 my second best kitten. Untuk version saya hari ini teman-teman bisa lihat perfect example untuk version kita soft sekali, cozy body sekali, gentle sekali, top headnya sangat smooth, lebar, punya kecil, jaraknya jauh, sweet version, kondisi presentasinya bagus sekali, 8 definitely best. Dua, tiga, empat, lima, enam, dan 7. Ambil ya. Dipegang nomornya teman-teman. Nomor peserta. Oke, di sini ada nomor 0, 4, 5. Buat 045 bisa maju ke depan dulu. Surprise-nya. 1, 045. Oh, ini ada orangnya. Lumayan nih buat taruh bedak buat kucing. Selamat ya. Lanjut lagi. Kalau nggak mau sini. Dia kesini. Selanjutnya, hadiahnya apa nih kok? Cuci. Jam dinding. Ada jam dinding. Cantik banget jam dindingnya. Yang punya rumah baru dan punya Yang belum punya jam lumayan banget nih warna jam dinding. Oh, Minimalis. kalau naik. Mesin cuci saya mau. Nanti lagi pulang. Wah. Saya ambil ya. Mesin cuci buat nyuci kucing. Mesin cuci buat grooming. Buat nyuci kucing. Oke, ada jam di rumah. Kosong. 0, 3, 8. Jam dinding. Ambil, ayo saya ambil. Selamat ya. Oh, nggak bisa sini. Ini tergantung keberuntungan ini. Jam dinding satu lagi nih, satu lagi. Kosong. Ada tuh jam dinding ada. Dapat yang paling mahal. Kosong, nggak ada dapat. Jam dinding yang dapat nih. Kosong. 7. Yang punya jam dinding di rumah kebetulan. Nah, Lagi ada prize lanjutkan dulu. kembali lagi. Oh yang ada di sini semua? Iya dong. Jangan air pakai jampi-jampi. Jangan dipulang dulu ya karena hadiah utamanya belum keluar nih, mesin cuci. Saya.